Республика кимәлендә узган Айык авыл бәйгеһендә Күгәрсен районы данын яклаған Сәлих авылында самауыр байрамы сараһы булып узды. Йыр-моң, бурынгы уендар, кунаксыллык, эфе, самауыр сәйе һәм тәмле коймак менән һугарылган байрамда безнең ижади төркем дә булып кайтты. Һаумыгыз авылымдың олылары, кешеләре, йырлы самауыр сакыра авылымдың кешеләрен. Тәү башлап Сәлихтар күрше Исем авылынан килүсе кунактарды каршы алдылар. Әкият иленнән килгән урыс дусларына башкорт халкының йыр-моңын бүләк иттеләр. Сәй, коймагы менән һыйланылар. Байрам мәле барышында төрле борынгы уендар уйнатылды. Самауыр тарихы хакында һүзләр, йырдар йырланды. Заманалар үзгәрделәр инде, коймай бел хәдер самавыр. Хаксыз хуҗа бикәләрдән генә келәт кәштәләрен биҙә юл. Күрше авылдан тыуган авылына кунакка килүсе Зөлфирә Кайсарова авылдаштары узгарган һәр сарала катнашырга тырыша. Без бала сакта самауыр менән сәй эсә торган идек. Әсәем күмер һүндерә башта, шунан һуң самауырга һыу һалып, уның торбаһына күмер һалаһың да, шунан һуң токандырып ебәрәһең. Самауырның сәйе бик тәмле була торган. Хәзерге вакытта бик самауыр кулланмайдар, еңеллек килде бит инде. Шулай да мына авылда яшәгәс без самауыр куябыз, кунактар килгән вакытта самауыр менән сәй һыйлайбыз. Самауырның сәйе бик тәмле тиде. Самауыр сәйенең янына коймак куеп ултыртты һинең. Кайһы вакытта әсе камырдан күлсә бешереп куя торганнар ине әсәйләр. Менә ул шул тиклем тәмле була инде. Мәтрүшкәләп, мәтрүшкә һалынган сәй менән баллап, коймаклап сәй исәң, бик тәмле, шифалы була. Әйтергә кәрәк, сарала һәр кем әүҙемлек күрһәтте. Олоһо ла, кесеһе лә рәхәтләнеп уҡ, суҡмар атты, таяҡ тартышты, бейене, йырланы, уйын көлкөнән ситтә ҡалманы. Арып киткәндәргә самауыр сәйе менән ҡоймаҡ һоғондорҙолар. Ауыл уңғандарының береһе, Үнзәлә Сәлихова, ҡоймаҡты килен булып төшкәс ҡойорға өйрәндем ти. Беренсе ҡоймаҡты инде даже иҫләмәйем дә ҡасан ҡуйғанымды, кейәүгә сыҡҡас бикән инде. Әсәйем ошай дип ҡоймаҡ ҡуя торған ине, мин бала саҡта хатта тәмле була торған ине. Минең дә хәҙер ҡоймағым әсәйемдекенә оҡшаған. Шуныһына ҡыуанам инде мин. Кешеләр бөтәһе лә тәмле тип ашайлар. Иш ҡуяһыңмы ҡоймаҡты? Ҡоймаҡты иш ҡуям. Ҡоймаҡ ҡуйырға иң яратҡан нәйем инде минең. Ҡоймаҡты яратып ҡуям мин. Самауыр байрамы һыйға тулы өҫтәл артында тамамланды. Исем ауылынан килгән ҡунаҡтар Сәлихтарҙы үҙҙәренә ҡоймаҡ байрамына саҡырып ҡалды. Ҡәҙерле ҡунаҡтар, ошоноң менән беҙҙең байрамыбыҙ тамам. Ғаиләләрегеҙ тигеҙ булһын, ғаилә именлектәре теләйем һеҙгә һәм һүҙҙе үҙебеҙҙең ҡунаҡтарға бирәбеҙ. Спасибо. А теперь мы вас приглашаем, дорогие наши соседи, к нам на праздник, на Масленицу. Приезжайте к нам. Было у вас очень интересно, весело, молодцы, спасибо. Также приезжайте к нам.